Hais laib mas. Ntawm no kuv yog niam Vam Xyooj nyob 516 nawb. Kuv hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa los yog ib tsoom tub nyab ntxhais vauv nawb, yog leej twg xav tau ib tug me tshuaj ntxhais no ces txhob ua siab deb, hu xov tooj tuaj rau kuv. Yog nws xav tau ntxhais ces nws hu tuaj ces nws tuaj ua, muab kuv li tshuaj mus noj, tshuaj ntsuab mas coj mus ua xyaw qaib noj na, es tus no yog tus tshuaj ntxhais os. Es yog hais tias ntshaw ntshaw ntxhais es yog tau ntxhais lawm no ces kuv yuav yuav 2 lab, pom ntsej muag hais tias yog tus ntxhais tiag tiag kuv yuav yuav 2 lab os. Ho yog hais tias nws ntshaw ntxhais tab sis tau tub ces kuv tsis yuav ib qho nyiaj li na. Es yog tau tus me ntxhais pom ntsej muag lawm kuv mam yuav nyiaj os. Kuv nyob, yog niam Vam Xyooj nyob 516, leej twg ntshaw los txhob ua siab deb rau peb tsoom Hmoob nyob lub qab ntuj no. Es yog hais tias leej twg ho txaus siab thiab ho xav tau no los ho tuaj muab kuv tus me, kuv hnab tshuaj no nawb mog, coj muab peb hnab ces coj mus ua xyaw qaib noj peb pluag xwb ces kuv nyuam qhuav mus kawm laib tsis ntev no, kawm tau ob xyoo peb xyoo no es lawv kuj muaj tsib leeg me nyuam lawm na. Kuj muaj tsib leeg me nyuam lawm, kuj muaj ob leeg ntxhais ho peb leeg tub na. Me cov uas tsis tau, tau me ntxhais thiab tsis tau tub mas nim quaj quaj tu siab tag es noj kuv tus tshuaj no es ho tau tub mas ho zoo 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 siab mas ho quaj tias cas zaum no ces tau tub yuav tsis tau yug no mas lawv nim zoo zoo siab os. Es kuv tsis zoo li luag tej ib txhia os, es muaj thiab tsis muaj los no yuav yuav tam sim na. Kuv yeej hais ncaj kiag hais tias yog peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob ze sawv daws txhob ua siab deb, sawv daws xav yuav ces kuv yeej yuav li ob nyuag, li uas tsib nyuag tswm sab os. 23 nyuag 10 phav tuaj tso saum kuv lub thaj xwb os, thiab ob nyuag nplooj ntawd tuaj tso saum kuv lub thaj ua ntej es kuv muab tus tshuaj no rau nws coj mus noj, yog nws muaj ib tug me ntxhais lawm ces no nws mam li qhia kuv tias, o, yog ib tug muaj ib tug me ntxhais thiab, yeej yog tus ntxhais tiag tiag pom ntsej muag lawm ces tej uas thaum ntawd ces nws tau npaj cov nyuag sav txheej ntawd li 2 lab tuaj rau kuv. Ho yog hais tias ho tsis tau ntxhais, ho mus tau tub lawm los kuv yuav tsis yuav na, kuv tus tshuaj ntxhais yog tus no na. Ces kuv twb ho tsis yuav nws nyiaj thiab os, kuv yuav qhov me me ua nws tso saum thaj, lub thaj dab tshuaj xwb na. Peb ib tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom ntxhais vauv nyob rau lub teb chaws Nplog no qhov twg los puas chawj, ho tsis tas li ntawd nyob teb chaws Amelikas los yeej ib yam nkaus na, txhua txhua lub teb chaws txhob ua siab deb na yom. Cov uas ntshaw tub los kuj muaj, cov ntshaw ntxhais los kuj muaj, tsis rau siab xav na. Es kuv yog niam Vam Xyooj Yaj Vaj, kuv nyob 516 os. Es ntawm no tus me tshuaj ntxhais os, tub na. Tus tshuaj tub no yog hais tias nws tau ntxhais li tau ntxhais xwb, nws tsis tau tub ces nws tuaj muab, yog hais tias hnub twg nim no hais tias tau tus me tub lawm, yug los pom ntsej muag yog tus tub tiag tiag lawm, ces tus me tub tus me ntxhais los kuv yuav 2 lab ib yam nkaus xwb na. Ho nim no tsis pom ntsej muag ces yeej hais tias tsis tau paub ces xyov tus me tub tus me ntxhais yug tau los pom ntsej muag lawm ces hais tias peb Hmoob txoj kev cai ces yeej ua peb tag kis ua plig lawm na yom. Ces kuv mam li yuav nws 2 lab nyiaj os. Kuv hais no rau nej cov Hmoob sawv daws nyob lub qab ntuj no, Hmoob neej Hmoob tsav, tej me ntxhais tej me vauv, txhob ua siab deb nawb. Kuv yog niam Vam Xyooj os. Ces nej tsij tuaj muab tus tshuaj no mog, tsis rau siab xav los kuv yeej tsis yuav nej nyiaj. Yog rau siab xav twb tsis yog rau siab xav xwb, pom ntsej pom muag tias yog tus me tub tiag tiag lawm, kuv mam yuav tus no na. Es nej txhob ua siab deb na, kuv twb muab muaj rau tsib leeg lawm, twb muaj peb tug tub ob tug me ntxhais los, kuv nyuam qhuav mus kawm puag pem qaum teb los na, kawm puag pem qaum teb los tau muaj peb xyoos plaub xyoos no xwb ces lawv cov xav toob kas ces lawv tuaj ces yeej raws siab xav kawg nkaus li. Es tus twg tuaj los tej zaum yuav raws siab xav ib yam li lawv, ntshaw tub los yuav tau tub, ntshaw ntxhais los yuav tau ntxhais na. Es kuv hais no rau nej os. Npau vaj, no kuv ho yuav hais rau Nplog na, es peb Hmoob